Mi ta kere ta bon Fundashon pa Nos Komunidat ta yuda famianan ku den diferente manera. Nos a duna nan un bista kon aña 2024 a bai i tambe kon 2025 etapa FPNC i kon nan por yuda nos pa e aña 2025 pa e parti supsidio. Ya, e kosto di bida ta alarmante, bo sa sinti e druk pa esaki tambe, e extra paketenan etcetera? Sí, naturalmente mi ta kere mundialmente nos tin un ekonomia ku ta basta pisá pa diferente famianan, basta orgar ku ta pasando un tiki mas duru. Nos ta repartí pa luna un averahe di 350 pakete pa luna, dus esaki tambe tin su prijskaartje pa FPNC. I nos ta gradisí nos donatornan ku semper ta sostené nos i pa esaki nos a duna nos preokupashonnan tambe na Awe tardi unda nos a presenta kico nan por yuda nos pa e parti 2025. Sinti extra increase den e peticionnan hendenan mas cu ta pidiendo of kisas cu ta riba wachtlijst por ehempel? Nos no tin hende riba wachtlijst pero si e ta duna espacio pa bo por brinda un pakete mas grandi, mas productonan den dje. Tin menos donateur cu añanan anterior, dus sigur tin espacio cu bo por brinda un pakete mas amplio. Ya, bo ta ricibi subsidio si? Nos ta ricibi subsidio, pero cual cu ta 10 pakete pa luna pa pa aña. Dus 10 pakete pa luna pa henter aña. Alrededor den esaki den suma mas o menos? E ta 45 mil florin pa aña FPNC ta haya, ricibi. Bo ta desea di por ehempel redoble, mi ta imagina? Sí, nos ta duna nos presupuesto pasobra esaki ta importante pa por mantene existencia di nos voedselbank. Thank you.